Bore da bawb a blwyddyn newydd dda. Hyfryd I groesawu Dylan unwaith eto I ddechrau'r flwyddyn ac mae o wedi paratoi coeonia werth I ddarllen ac mae llawer o bethau yn digwydd hefyd. Ddydd Sul nesa yn y nos, myfyrdod y mants, cyfle I gael sgwrs efo ein gilydd, efo Dylan hefyd, ac noson hyfryd ydi o, os da chi'n medru dod, 6:30. Noson gwiz, y 12fed o Ionawr, nos Iau, bore coffi dysgwyr yn y Tabernacl Porthcawl, bore Sadwrn, Ionawr 7fed. Mae Dylan wedi cael y calendar newydd, ac os ydych chi ddim wedi cael un eto, cofiwch pan ti'n mynd. Hefyd, golygydd Dylan a'i ffrindiau, Cristion newydd, werth I ddarllen hefyd. Ac hefyd, ar ôl y gwasanaeth, os ydych chi eisiau cael cwmni braf a sgwrs da, mae rhai ohonyn ni yn mynd i'r costa, jyst I gael panad. Ac os ydych chi eisiau dod, dewch hefyd. Pan dwi'n gwneud hynny, dwi'n anghofio rhywbeth pwysig pob tro. Iawn, ond dwi wedi cofio casgliad rwan. Okay. Bore da, a blwyddyn newydd dda I chi I gyd. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi. I ychwanegu at y cyhoeddiadau, mi fydd angladd aelod o'r eglwys hon, David Alwyn James, neu Jimmy, dydd Mawrth nesaf yn Margam am 11:15. Ac hefyd, cyfanswm y casgliad, mi nathon ni gasgliad at yr Wcrain a Somalia ar gyfer yn apel dolyg. Mae'r cyfanswm wedi dod I 4,200 o bunna. Ac ei ddiolch o galon I bob un ohonoch chi sydd wedi cyfrannu at yr apel honno. Pa ffordd well na chychwyn gyda geiriau o emyn Joseph Evans yn fan hyn. O am ddechrau blwyddyn newydd gyda Duw mewn mawl a chan, dod yn helaeth arnom, ddylanwadau'r ysbryd glân. Bydded hon ymysg blynyddoedd deuau law yr uchel ddiw, doed yr anadl ar y dyffryn, nes bod myrdd o'r meirw yn fyw. Ac mae hwnna yn gosod ni mewn mawl a chan, mewn addoliad ar gychwyn blwyddyn newydd fel hyn. Richard wedi sôn eisoes bod yr ofalaeth wedi prynu calendra. Dyn, plis, ewch â calendar adra efo chi. Mae yna adnod y mis arno fo. Ac mae yna galendra dros ben yn mynd I fod am reswm. Oherwydd mi gewch chi fynd a sawl un gyda chi I roi nhw I deuluodd, I ffrindiau, neu hyd yn oed I gymdogion. Mae o'n ffordd yn dydi I ddangos bod ni yn meddwl amdanyn nhw, ond hefyd yn ffordd o rannu'r newyddion da hefyd drwy wneud hynny. Felly ewch â calendar a mwy gyda chi heddiw.
Daw darlleniad allan o'r 9 bennod yn ôl Iowan. Iachau dyn dall o ienedigeth. Wrth fynd ar ei daith, gwelodd Iesu ddyn dall o ienedigeth. Gofynnodd ei ddisgyblion iddo, Rabi, pwy a bechodd? Ai hwn yn ei rieni i beri iddo gael ei eni'n ddall? Atebodd Iesu, ni phechodd hwn na'i rieni chwaith, ond ynddo ef ar amlygu'r gweithredoedd Duw. Mae'n rhaid i ni gyflawni gweithredoedd yr hwn am hanfonodd i, tra mae hi'n ddydd. Mae'r nos yn dod pan all neb weithio. Tra byddaf yn y byd, goleini'r byd a dwyf. Wedi dweud hyn, poeroedd ar y llawr, a gwneud clai o'r poeryn. Yna urodd lygaid y dyn a'r clai, ac meddai wrtho, dos i ymolchi ym Mhwll Siloam, enw a gyfieithir anfonedig. Aeth y dyn yno ac ymolchi, a phan ddoedd yn ôl, roedd e'n gweld. Cael darlleniad o'r 4 bennod ar 10 o lyfr Ioan. Iesu, y ffordd at y tad. Peidiwch â gadael i ddim gynhyrchu'ch calon. Credwch yn Nuw, a chredwch yn o finnau hefyd. Yn hif yn had, mae llawer o drifannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi? Ac os a fa pharatoi lle i chwi, bydd o fy nôl, ac cymryd chwi ataf fy hun, mwyn I chwythau fod lle rwy fi. Wyddwch y ffordd i'r lle rwy fi'n mynd? Meddai Thomas wrtho. Arglwydd, ni wyddom I ble rwyt yn myned. Sut y gallwn wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho. Mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Os ydych wedi fy adnabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, rydych bellach yn ei adnabod ef, ac wedi ei weld ef.
Diolch o galon am y darlleniadau hynny. Dwi'n mynd i wneud rhywbeth rwan, dwi ddim yn gwneud yn aml iawn. Sef mynd at y piano ac yn mynd i ganu can cyfarwydd iawn i nifer, sef wedi dweud Amen gan Matt Redmond a cyfeithiad Cassie Jones, ond mae'r geiriau yn hynod berthnasol ar gychwyn blwyddyn newydd fel hyn. Felly, meddiwch i mi os oes yna rhyw nodyn allan ei le, reit? Wedi dweud amen, a'r gan yn dod i ben, dofodd flaen heb ddim. Gan ymuno rhoi rhywbeth gwell na sioe, rhodd sy'n costio un. Rho fi ti fwy na fy nghan, ni a gan yn ddihir, bydd y fod yn ddigon i ti. Gwely yn ddwfn o mewn, dan yr wyneb mae'r gwir, gwely fy nghalon yn glir. Dof at y gair sydd yn fwy na'r geiriau, ar yr cyfan i ti, canaf i ti, Iesu. O maddau mam anghofio weithiau, fod y gan hon i ti, canaf i ti, Iesu. Brynu'n yr holl fyd, nid yw'n geiriau i gyd, yn cyfleu dy werth. Mor dlawd dwi fi, rwyf am roi i ti, roedd fy nghalon i. Ti fwy na fy nghan, ni a gan yn ddihir, bydd bod yn ddigon i ti. Gwely yn ddwfn o mewn, dan yr wyneb mae'r gwir, gwely fy nghalon yn glir. Dof at y gair sydd yn fwy na'r geiriau, a roi'r cyfan i ti, canaf i ti, Iesu. O maddau mam anghofio weithiau, bod y gan hon i ti, canaf i ti, Iesu. Ydych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad yn efo a sanctaidd, da ni'n diolch i ti, bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Da ni'n dod at ti sydd yn fwy na geiriau. Ar y Sul cyntaf hwn o flwyddyn arall, da ni'n dod i ddglodfori di,
Yn ymwybodol dy fod ti wedi'n gwarchod dros y misoedd aeth heibio. Bendithiais ni'n helaeth yn y gorffennol, a ddysga ni ymddiried yno ti i'r dyfodol. Da ni'n dyfolu di am y modd difrir ydyn ni wedi profi dy gariad di, dy ffydd di, y ffydd a feithrinwyd ynom ni, y nerth ar o ddaist, yr arweiniad ac yr ugaist. Rydyn ni'n ymwybodol ar gwydd nad ydy'r flwyddyn aeth heibio wedi bod yn flwyddyn hawdd i nifer. Ond ar gwydd mi rwy ti yn dy gariad, yn dy heddwch, yn dy obaith, yn dy gysur, yn cysuro ni. Mi rwy ti gyda ni yn gafal yn llaw ni i'r yfory. Y sicrwydd dy fod ti ar gwydd gyda ni, a'r sicrwydd mawr dros gyfnod yn adolyg a'n eitha dal yng nghyfnod yn adolyg yw dy fod ti gyda ni, Crist Emmanuel. Beth bynnag ddaw yr yfory, beth bynnag ddaw ar flwyddyn 2023, gallwn ni fod yn sicr ar gwydd. Dy fod ti'r un peth ddoe, heddiw ac yfory. Does dim byd sy'n gallu dysiglo di. Yn hynny ar gwydd, mae gennym ni nerth at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn y nerthu ni. Da ni'n diolch i ti am fentrau a gychwynnwyd yn ystod y flwyddyn, y llwyddiannau a gafwyd, a'r breuddwydion sydd dal gennym ni. Do fendithiais ni'n helaeth yn y gorffennol, a ddysga ni ymddiried yno ti i'r dyfodol. Buost yn gyson wrth yn hymyl, yth gariad yn hamgylchynu a thlaw yn cynnal. Beth bynnag oedd yn ein hwynebu. A mi wyddon ni ar gwydd mai dyna fydd yn digwydd eto i ni eleni. Helpa ni wneud y gorau o'r cyfleoedd sydd o'n blaena a byw bob dydd yn llawn ac aros yn ffyddlon i ti drwy'r da a'r drwg. Yn gwasanaethu Crist yn mhopeth a ddywedwn ac a wnawn. Bendithiais ni'n helaeth yn y gorffennol a ddysga ni ymddiried yno ti i'r dyfodol. Wrth ni ofyn hyn yn dy enw di, ond ysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiriau'r denw, deled y deyrnas, deler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, maddau ni ein dyledion, fel y meddiwn una i'n dyledwyr, ac rhag arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cynnes eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am y rhif 87, i ddiw y dechreuadau rhwng fawl am ddalen lan, am hyder yn y galon, ac ar y wefus gan. Awn rhagom i'r anwybod a'n pwys ar ddwyfol fraich, rho nerth am flwyddyn arall, i bob un ddwyn ei faich. Ac yn y blaen, am y rhif 87.
Mae sawl traddodiad gwahanol yn does ar gychwyn flwyddyn newydd. Bod nhw'n rhai teuluol, bod nhw'n rhai cymunedol, neu yn genedlaethol. Bob blwyddyn yn tŷ ni yn Gaernarfon, oedden ni yn cael cwiz cinio dolig, neu cinio dydd calan hyd yn oed. Ag diolch yn gychwyn gyda cwiz bore yma efo chi fyd. Reit? Ydych chi'n barod? Beth ddigwyddodd ar y 6 o Fedi 1752? Gwybod? Rwy'n am wybod? Rwy'n am wybod? Pa? Ia. Pas, ia. Wel, dim byd. Oherwydd oedd y dyddiad yna ddim yn bod. Wrth gwrs, yn 1752, wrth newid i'r galendr Sioraidd, neu Georgian calendar, wrth gwrs, mae gollwyd 11 diwrnod y flwyddyn honno. Reit, y cwestiwn nesaf. Mae yna lun yn dod i fyny i chi. Mae'r ball drop yn rhan o draddodiad Blwyddyn Newydd yn Efrog Newydd, ond yn mha rhan o'r ddinas mae hi. Dyna ni, dwi wedi clywed, Times Square, da iawn. Ni ymlaen i nesaf. Diolch o poeni, fyddech chi'n yma trwy dydd. American Samoa. Mae rhaid i bod yn American Samoa. Yn y Pacific, yw y cyntaf neu'r olaf i ddathlu'r Flwyddyn Newydd? Cyntaf? Naci, yr olaf. Fel bod un di arwain y fanna, mae pawb di atab. Yr olaf. Mi allech chi fynd o Samoa, sydd yn dathlu cyntaf. Teithio ar yr awyren am chydig oriau, a gallech chi ddathlu Flwyddyn Newydd eto. Yn ôl y sôn. Reit, nesa, lle bod chi'n gwybod pwy di hwn. Fe ganodd Cliff Richards y gan Millennium Pre i groesawu'r flwyddyn Millennium Newydd. Ond pa eiriau sy'n cael ei chanu yn y gan? Ia, da iawn, gweddi'r arglwydd. Ac yna, beth oedd dyddiad y flwyddyn newydd cyn 1752? Cofiwch o am bod fi wedi tynnu 11 diwrnod i ffwrdd. Os rwy'n cofio pryd, na'n dweud pwy sy'n cofio, ond os rwy'n yn gwybod. Ionawr 13 oedd dyddiad dydd calan cyn 1752. Oedd yna chi wedi cael dos felly o gwestiynau cychwyn blwyddyn fel hyn. Fath o'n i'n gwneud acw yn Gaernarfon. Mae yna sawl traddodiadau gwahanol, Fari Lwyd yn un ohonyn nhw, canu calennig, yn mynd o di i di. Sgwni os oeddech chi'n gwneud hynny pan oeddech chi'n blant efallai. Roedd yr hen galan wrth gwrs yn wyl, ac roedd gledda yn rhan hanfodol bwysig ohono fo. Ac yna sôn yn Llandysul, roedd yna rhywbeth oedd yn cael ei alw yn gêm cicio'r bel, lle roedd y bechgyn yr adeg hynny yn defnyddio eglwys, neu porth eglwys Llandysul fel un gol, a wedyn eglwys Llawenog y llall. Ac ar doriad gwawr, mi fydd yna frecwas mawr i bawb, ac yna fydd y gêm cicio pel. Ond fe ddath hwnna yn stop i sydyn gan rhywun o'r enw parchedig Evan James, gan ddeud y bydda'n haws o lawer ac yn hyfrytach wir, tasa pawb yn dod i ganu plygain ac yn dod i ganu emyna a darllen y Beibl yn hytrach na chwarae'r gêm yma. Jyst rhai o draddodiadau gwahanol. Os ydych chi'n bobl sydd yn glynu at draddodiad Blwyddyn Newydd neu ddim, hyd yn oed yn gwneud adduned Blwyddyn Newydd neu ddim, rhywbeth mae rhywun yn gwneud ar gychwyn Blwyddyn Newydd fel hyn ydy edrych yn ôl ar y flwyddyn a'i heibio ynddo. I nifar, mi fydda'r flwyddyn honno wedi bod yn anodd, efallai
fydd hi'n flwyddyn sydd wedi bod wrth eich bodd chi. Ond beth bynnag yw'r flwyddyn aedd heibio, mae rhywun hefyd yn meddwl ymlaen yn dydy. Beth sydd gan y flwyddyn yma i gynnig i ni? Rhywbeth fydda i'n neud adra tas ych chi'n dod i'r stydi yn y mans, reit? Mae'n llawn o rhain. Post-it notes yn bob man. Reit? Ac mi fydda i wastad yn sgwennu rhywbeth dwi eisiau gofio, rhywbeth ydw i'n ei ddymuno, rhyw weddi bach weithiau ar y post-it notes yma. Ac felly mae yna gyfle i chi i fynd ar rhain adra, i sgwennu rhywbeth da chi eisiau arno fo, chi fod yn adnod, yn ddymuniad, yn weddi. Rhywbeth da chi'n efallai ei ddymuno am y flwyddyn 2023 i chi'n bersonol, i'ch teulu, neu hyd yn oed i'r gymuned ac i'r byd. Beth bynnag ydych chi yn ysgrifennu ar y papur yma, cadwch o, rhowch o yn eich Beibl, yn eich llyfrau yna, a atgoffwch eich hunan ohono fo. Mae un dywediad nes i ar ei draws yn ddiweddar, a dyma lle mae y neges sy'n dod i fewn gyda y darlleniadau. Ac nes i ar draws i ar wefan cyngor cyhoeddiadau'r gair. A cheis i ddim o hyd i'r person ysgrifennodd hi, ac felly mae pob halfraint at gyhoeddiadau'r gair. Ond fel hyn mae'n mynd, a sa Felicity mynd ymlaen un na ni. Dywedais wrth y dyn oedd yn sefyll wrth borth y flwyddyn, rho oleuni i mi, fel y gallaf droedion saff i'r anwybod. Atebodd fi, dos allan i'r tywyllwch, a rhod y law yn llaw Duw. Bydd hyn yn well i ti nag unrhyw oleuni, ac yn saffach nag unrhyw ffordd. Yn amlwg, mae'r person a'r drothwy'r flwyddyn yn gofyn am arweiniad i'r anwybod yn dydy. A da ni newydd gan ni emyn yn do, yn bod ni'n troedio i'r anwybod. Efallai dydy o ddim yn sicr beth sydd i'w ddod, beth ddaw i'w ran o. Efallai fod y flwyddyn aeth heibio iddo fo wedi bod yn daith anodd, yn heriol, ac efallai nad ydyn nhw'n dymuno gweld blwyddyn arall tebyg. Does ganddo fo ddim syniad beth sydd gan y flwyddyn newydd i'w gynnig. A pwy sydd yn gwybod mewn gwirionedd ynddo. Mae'r dyfyniad yn deud wrtho, dos allan i'r tywyllwch. Cama yn hyderus i'r tywyllwch mewn gwirionedd, ac yna rhod y law yn llaw Duw. Mae'r dyn, y person sydd yn ateb, yn gofyn i'r person i gymryd cam mewn ffydd yn dydy. I fentro oherwydd mae'n gwybod yn y tywyllwch, yn yr anwybod, mae yna gymorth ar gael. Cymorth hynny a ddaw o Dduw trwy fab Iesu Grist. Oedd yma'n pan oedden ni yn mynd i maes awyr neu i ganolfan siopa. Pan oedden ni'n dod at y lifft neu'r grisiau symudol, yr escalators o rai fi chwilio yn y gyrriadur o be oedd escalators. Byddai nain yn deud, lle mae'r grisiau? Dwi ddim am fynd ar y pethau symud yna. Dyna nain os yn deud, dwi ddim am fynd ar y pethau symud yna. A byddai nain wedyn yn mynd am y grisiau tra byddai i'n defnyddio'r lifft neu'r grisiau symudol. Ond yno, yn gymorth i ni gyrraedd, lle rydyn ni am i gyrraedd, yn haws ydyn nhw o bosib, yn gynt hefyd. Pethau sydd yn gymorth i ni. Hebdyn nhw bydda bywyd ychydig yn anoddach. Ond i dyna yw Iesu Grist i ni hefyd. Ond i dyna yw cyfrwng gweddi, darllen y Beibl, astudio'r gair, cymuned a'n gilydd, y sacrament y fydda ni'n dod ato nes ymlaen. Ond nid cymorth i nina hefyd ar daith bywyd a'n taith ysbrydol yw'r rhain. Mae'r dyn yn deud wrth y person yn fan hyn, bydd rhoi yn llaw
yn llaw Duw yn well nag unrhyw oleuni. Fe ddath yn darlleniad ni y cyntaf y bore yma o Iowan pennod 9. Hanes Iesu ni a chau y dyn dall. Oedd wedi bod yn dall o enedigaidd. Doedd y dyn dall yma rioed wedi gweld gola dydd. Roedd wedi bod yn y tywyllwch pob blwyddyn ers ei enedigaeth. Yr unig obaith iddo oedd gael ei achau gan Iesu Grist ei hun. A fe ddywedodd Iesu Grist, tra dwi yn y byd, fi ydy golau'r byd, wedyn nhw. Fi ydy golau'r byd. Ac o gwrs fe gafodd y dyn ei achau ac yr oedd yn gallu gweld. Ac eitha dal yn gyfnod yn Nadolig, mae Crist fel golau'r byd yn berthnasol i'n byd ni heddiw yn fwy nag unrhyw adeg. Oes dallineb i drais, i ragfarn a hiliaeth heddiw. Mae'r digwyddiadau yn ystod y flwyddyn megis yr rhyfel yn Wcrain, Somalia, Yemen a Syria, Afghanistan, Sudan, Costa Byw, Newid Hinsawdd. Ond nhw gyd yn bethau sydd yn digaloni ni'n dydy. Eifion Wyn ddywedodd ddechrau'r ganrif diwetha, heddiw wedi gwyl a defod 20 canrif namin 1, os yw Duw yn caru dynion, nid yw dyn yn caru dyn. Mae hyn yn ymddangos yn fwy gwir heddiw nag erioed. Ac yma'n well gan lywodraethau ac unigolion yn byd ymddiried yn ffordd trais a thywall gwaed na cheisio cyfiawnder a chymod drwy drafodaeth a phwyll. Heddiw yn fwy nag erioed, mae angen gweld o'r newydd. Goleuni Crist yw goleuni sydd yn dangos yn pechod ni, yn camgymeriadau ni. Goleuni Crist hefyd sydd yn rhoi spotlight ar y bobl hynny sydd yn mynd drwy'r fath ar gyfwng. Yma'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Ac yna bydd rhoi'n llaw yn llaw Duw yn saffach nag unrhyw ffordd. Yr ail ddarlleniad, wrth gwrs, darlleniad hynod gyfarwydd i ni, Iowan 14, Iesu y ffordd at y tad, ynde. Lle mae Iesu'n datgan mai fo ydy'r ffordd, a'i fod wedi mynd i baratoi lle ar yn cyfar ni. Mae sawl darlun yn y Beibl o bobl neu unigolion neu bethau yn mynd ar goll, yn does. Y mab golledig, y ddafad golledig yn rhai ohonyn nhw. Y crwydro oddi ar y llwybr, mae'r llaw yn cael ei estyn i gywiro'r ffordd honno. Dwi'n yn passenger da iawn mewn car. Dwi'n cofio mynd gyda'n ffrind. A dyma fi'n deud wrth yn ffrind, ti isio troi yn y dde ar y dde nesaf yma. A gweld y tro yn dod, ti isio troi yn y dde nesaf yma. Wyt ti isio troi yn y dde... Neu ffordd na. A gweld gweld y dde yn pasio. Gweld y troiad yn pasio. A mi ddwedodd wrtha i, trystia fi. Dwi'n gwybod i lle dwi'n mynd, mae gen i shortcut. A fi'n deud efo, dwi'n siŵr oedd rhaid i ti gymryd y dde diwetha yna. Trystia fi, medda fo. Ymhen 25 awr, Dylan, dwi ar goll. A fi'n ampwtyn y passenger. Ond weithiau, mi rydan ni'n meddwl ein bod yn gwybod yn well yn dydyn. A da ni'n rhoi Iesu yn y passenger seat yn hytrach na gadael iddo fo dreifio'r car ynddo.
Mae Iesu hefyd yn deitha ni, dos lawr y llwybr yma, ond da ni'n meddwl fod gennym ni shortcut mewn bywyd. Yn bod ni'n gwybod yn well. Mae'r emyn yma gan Dyma'r Rhys Niclas yn crisialu popeth. O Iesu y ffordd ddi-gyfnewid a gobaith pererin di-hedd, o tyn ni yn gadarn hyd atat i ymyl diogelwch dywedd. Dilea ein serch at y llwybrau, am gwnaeth yn siomedig a blin, ac arwain ein hynaid idd geisio y ffordd anghymharol ei rhin. Wrth osod Iesu yn set y gyrwr, a nina yn y passenger seat, gallwn fod yn hyderus y byddem yn troedio'r flwyddyn newydd sydd i ddod yn saffach, yn hyderus, yn llawen gyda Christ wrth y lliw. Mwyn i enw. Amen. Wel, wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn gadwch i ni ganu ym rhif 70. Ym rhif 70. O dduw a llywydd oesau'r llawr, preswylydd tragwyddoldeb mawr, ein ffordd a dreiglwn arna ti y flwyddyn hon o arwain ni. Ym rhif 70. Fi ydy'r ffordd, meddai Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy fi.
Os da chi wedi dod i adnabod i, byddwch yn adnabod fy nhad hefyd. Yn wir, da chi yn ei adnabod ef bellach, ac wedi ei weld. Byddwch ni weddio. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, ar ddydd cynta'r flwyddyn deitho ynghyd, o amgylch dy fwrdd di. Rydyn ni yma i edrych yn ôl ac i edrych ymlaen. Rydyn ni yma i gofio un a fu farw ac yma i gyfarch yr un sy'n fyw. Rydyn ni yma i rannu bara a gwyn, yma i rannu cymdeithas a'n gilydd. Rydyn ni yma yn enw'n harglwydd Iesu Grist, yr un sy'n ein gwahodd fel y gwahoddodd ei ddisgyblion. O amgylch y bwrdd arglwydd fe gofiwn am anwyliad, ac aelodau ffyddlon sydd bellach yn preswylio gyda thi. Fe gofiwn yn arbennig y bore yma am David Alwyn James. Gwyddiwn y caiff y teulu gysur yn ei galar. Gwyddiwn dros bawb sydd yn mynd drwy gyfnod o alaru. O amgylch y bwrdd, fel teulu, rydyn ni'n pwyso arna ti, ein cysurwr. Gofynnwn hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fel dywedodd yr apostol Paul, oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd o cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Dewch at y bwrdd. Dewch fel a gyrydach chi, i dderbyn gras ar ben gras o'i gyflawnder ef. A croeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu, ymuno gyda ni o amgylch ei fwrdd ef. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd-Gristnogion. Yn os y bradychwyd ef, yr arglwydd Iesu a gymerodd fara. Fe ei dorodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trostoch chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan ddeud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gadwch i ni felly yfed o'r gwyn er cof amdano. Arglwydd gwirionedd, ein Nadolig, ein Pasg ni. Diolch am ein porthi am bwydo fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau sicrwydd wirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus i fod yn oleini yn y tywyllwch y flwyddyn hon i bawb. Trwy Iesu Grist yn Arglwydd. Amen. Gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, a mi ganon ni ar yn eistedd 441. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfarocar i oed. Darfu Moses a'r proffwydi i ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr, dynol ryw. 441. A gras yn Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fydd o gyda chi oll, yn awr a drwy'r flwyddyn. Amen.